Zdecydowałem się na wyjazd, kiedy dostałem propozycję. Dostałem propozycję dyplomatyczną, żeby być ambasadorem Polski we Francji. Do czego nigdy nie doszło. Zostałem zaproszony do Polski i miałem nieprzyjemne spotkanie z ministrem Skubiszewskim, ministrem spraw zagranicznych, który był takim łagodnym endekiem poznańskim. Był świetnym naukowcem, był bardzo dobrym ministrem spraw zagranicznych, ale pamiętam bardzo nieprzyjemnie rozmowę z nim. On mi powiedział, miał taki na sam głos, mówi: pana przyjaciele polityczni, a być może po prostu pana przyjaciele, prawda, z naciskiem powiedział, przekazali mi, że pan może służyć Polsce. To wszystko taki język napuszony i taki od razu taki patronizing, taki protekcjonalny. Muszę powiedzieć, że od razu ja widziałem, że ja nie będę współpracował z tym językiem. Myśmy badali sprawę, pan nie może być ambasadorem we Francji, dlatego że pan jest również ambasadorem, obywatelem francuskim, no, co było logiczne. A my uważamy, że byłoby rzeczą naganną, gdyby pan zrezygnował z obywatelstwa francuskiego. Był to zaszczyt przyznany panu ze strony rządu francuskiego, prawda? Wszystko to język był mi tak obcy i nie mówiąc o tym, że on był, że ja uważałem, on był biednym naukowcem, ale, że tak powiem, nigdy niczym nie ryzykował. Był blisko związanym z Kościołem i, że tak powiem, uważałem, że później zresztą nasze stosunki się zmieniły, ale w każdym razie to mnie głęboko oburzyło. Więc ja wiedziałem, że on mi zaproponował wtedy, że był ambasadorem w Budapeszcie. Ale ja wiedziałem, że nie będę żadnym ambasadorem, zresztą uznawałem to za absurdalne. We Francji to miało jeszcze tyle sens, że rodzina mogłaby utrzymać, dzieci były tam urodzone, wychowane, chodziły do szkoły, można by było kontynuować i równocześnie byłbym w Polsce i poza Polską. Do Budapesztu druga emigracja to było bezsensowne. A nie mówiąc o tym, że rozmowa ze Skubiszewskim, żeby podlegać człowiekowi, który myślał o mnie jak najgorzej i o którym, no może przesadzam, bo jednak proponował mi ambasadorstwo, o którym ja myślałem po tej rozmowie nie najlepiej. Następnego dnia miałem wizytę u Tadeusza Mazowieckiego, którego znałem, którego spotkałem, którego w Paryżu przyszedł do nas, miałem długą rozmowę z nim i on mi zaproponował, żebym był jego doradcą. I to od razu przyjąłem. To od razu przyjąłem. Po pierwsze, to nie była emigracja, tylko to był powrót do Polski i powrót do nie tylnymi drzwiami, nie kuchennymi drzwiami, tylko po prostu, prawda, uznanie moich kompetencji przez premiera rządu polskiego. To od razu uznałem, chociaż wiedziałem doskonale, że to tworzy problem rodzinny, prawda.